Ho sentito un rumore di porta Oh, no, ho visto qualcosa Vi giuro che ho visto qualcosa Cazzo, ho visto qualcosa, mi sono spaventato, ho paura C'è qualcosa! Ma vaffa... Ma perché? Ah, ok, aspetta, fa parte dell'animazione Minchia, ragazza, avevo visto qualcosa, cazzo C'è un fottuto zombie Molto carino Ma chi è il tuo chirurgo plastic? Eh, ciao Ultra brutto E va, fanculo Quanto cazzo ci metti a morire, brutto grandissimo figlio di puttana Bastardo Ah, non muore! Non dirmi che sto sprecando i proiettili Non muore! Ci vuole qualcosa per ucciderlo Fanculo! Mi ha inculato, mi ha fatto perdere una marea di proiettili Motherfucker Vabbè, fammi prendere ste piantine, me le magno Ciapa Cosa la uso la manovella, cazzo? La devo studiare Cazzo che bello, ragazzi Sapete che non avevo nessuna voglia di giocare? Ma perché sono stra stanco dalla giornata E poi invece adesso che siete qua Figa, sono felice Veramente Mi fate troppa compagnia Io ormai sono un uomo solo No, non è vero C'è un figlio bellissimo Che mi veramente mi riempie il cuore di gioia E... E anche mia moglie alla fine, dai Non è così malaccio Grande Rahim Rahim, how are you? Do you speak Italian? Parla italiano? Italian? Come cazzo parla? Do you speak Italian? Speak English? Habla espanol? Parlevo francese? Parlami Rahim Cazzo, radio Rahim Te lo ricordi? Batteria prendere? Sì Ma non è la stessa cosa Oh oh Inchiostro? Sì, salvo? Sì Grande Rahim Stiamo giocando su Twitch Venite su Twitch, ragazzi L'indirizzo è facilissimo Ve l'ho messo anche lì Comunque è www.twitch.tv Slash naqb Salvataggio fatto Così siamo sicuri che non dobbiamo ricominciare da capo Oh cazzo che spavento Porca puttana Come cazzo faccio adesso? Guarda cosa abbiamo trovato subito Siamo a dei fenomeni Vabbè Cosa Intanto Caro macerso Non sei felice Qui c'è una scheletta Scendere? Sì Chiaro che scendo Bello Minchia raga Lo sapevo che appena iniziavo a giocare Mi sarebbe venuto la fame Uuuuh No Lo squalo no Vi prego Io ho paura Eccolo No Lo squalo no Gli squali Aiuto Porca puttana Troia Non ho più proiettili Ho tre colpi Raga Porco zio Ma quello è molto più grosso Degli altri Brutto maledetto Figlio di androcchia Appena entrato Partono i bestemmi del gonz No Questa mi ammazza No Porca puttana Troia Ma non ho mai visto Un ragno così grande Eccole Figlio di troia Porca puttana Guardate Via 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 C'è un cazzo di culo qua Cazzo Che bel culo ragazzi Una lampada d'olio E' spenta Dovevo portarmi l'accendino Vacca miseria Ma che cazzo faccio Questo mi ammazzerà Prima o poi C'è qualcosa nella vasca Vorrei vedere cazzo Tolgo il tappo Non trovo niente La chiave se la comandi Si Ah ok Ho finito i proiettili Vacca boia Siamo di nuovo Punto a capo Qua c'è uno zombie C'era uno zombie Caricatore pistola Preso Vabbè ragazzi Grazie per l'aiuto Veramente Non so che cazzo Devo fare 95% Sto per morire Son morto Fanculo Ragazzi Cazzo Sono troppo Non fatemelo dire Incapace Diciamolo Incapace totale Ce l'ho fatta Vaffanculo Ce l'ho fatta Senza aiuto Da casa Cazzo Ce l'ho fatta C'è uno squalo Gigante Senza acqua Scommetti Che si muove No Paura Questo aggeggio Potrebbe Fulminarti Se solo ci fosse Un modo Di farlo Cadere In acqua Eh vabbè Ciao No Porca troia Porca puttana Porca Porca puttana Porca troia Porca puttana Troia Porca troia Porca puttana Pacca Cazzo Ma vabbè No Basta la pigna Render culo Pesce fritto Per tutti Pesce fritto Per tutti Trofeo guadagnato Adesso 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 io mi voglio Mangiare Un pezzo Di sushi Di squalo Prendere chiave Casa custode Sì Secondo me Io so Cosa apre Questa chiave Salviamo E salutiamo Vi saluto Ragazzi Cazzo sto facendo Figa Cazzo sto facendo